Dyma ni, yng nghanol y goedwig fawr. A welwch chi beth sy'n draw fanco? Brenin y goedwig. Na, nid llew, dros dim llewod yng Nghymru Drosin. Na, welwch chi o'n eistedd ar frigyn uchar dderwen fawr? Dyna ti yn eistedd y derin di, brenin y goedwig fawr wyt ti. Car, derin car, derin dyna'n harddwy ti. A dwi yma achos dwi am amddiffyn S4C cael ei traflangu gan y BBC. Dwi'n yma achos dwi'n poeni ynglyn â sut ffordd mae BBC yn trafod efo Llywodraeth S4C am dyfodol S4C a dwi ddim yn meddwl bod yn enwyd ddyfodol iach i S4C efo bod yn rhan o'r BBC. To counter the S4C, my children will go to Welsh school. We need a Welsh medium channel. I'm learning Welsh. They just can't get rid of it, because otherwise we'll have nothing for us. So ti'n gweld hwn yn arwydd y gefnogaeth wrth y BBC? Neu mae nhw trio neud ni isio PP fel bod ni'n mynd o'ma. So, Fi yma oherwydd mod i yn poeni am y ffordd yma S4C yn cael ei drin gan Llywodraeth, Trin Cymru ac S4C mewn hynod o sarhaus. Ac mae'r mwyn mynegu gwrthwynebiad i'r ffaith bod y BBC yn cydweithredu gyda'r sarhad hyn arna ni fel cenedl ac ar y sianel sydd yn holl bwysig i'r dyfodol y genedl. Achos mae'n brif safiad dros yr achos hwn, achos mae'r achos hwn yn dechrau mynd yn bron yn anwyladwy, mae popeth wedi cael ei dderbyn parthed bod y BBC Cymru'n dasgro ac amdani ADN yn y llall, a dwi'n credu mae'n gadw'r achos mae'n fyw yn llygad y cyhoedd. Wel, fi'n credu bod hi'n bwysig dangos mae beth mae Llywodraeth Cydwadlen yn wneud a BBC yn anheg. Fi'n groci am y BBC yn rhoi argraff bod nhw wedi cael ei gorfodi i wneud hyn. Pan ni'n gwybod erbyn hyn. Na doedden nhw ddim yn gorfod derbyn y cynnig yma o fi wrth y Llywodraeth. Y Llywodraeth wedi dweud bod mae BBC wedi gwrthod, bydd S4C wedi parhau'n annibynnol a bydden nhw, eu cyllid nhw wedi cael ei torri o'r un faint yn union ac y bysau fe o dan y cynllun yma. Ond sy'n nhw'n gadael ni wedi toilet nhw i fyneisiach, so... Colin, ta bod hwn yn rhan y cynllun yna? Ydy, mae'n cynllun gleddol iawn lle maen nhw'n prynu ni off gyda te a choffi a byddwn ni'n anghofio am S4C yn llwyr. Mae dyfodol mewn perygl unwaith mae'r annibyniaeth yn cael ei gymeryd oddi wrth S4C. Does dim dal beth allwyd. Mae pam bod yr annibyniaeth wedi cael ei sefydlu mewn deddf er mwyn diogelu'r dyfodol. So os ydyn nhw'n cael ei gymryd bant, felly jyst cael ei rhedeg lawr gan bwyll bach dros y blynydde a nes bod nhw'n cael gwared a rhaglenni Cymraeg yn llwyr. Hoffwn ni dweud dyle S4C fod yn annibynnol sy'n llwyr felly mwyn mynegu barn pobl Cymru. I want to see a good S4C. Not a BBC S4C. Mae perygl di S4C yn cael ei ddymu, ni'n poeni'n fawr iawn. Mae trafodaethau tu ôl y lleli yn digwydd rhwng y BBC a S4C. Ni'n poeni beth yw'n dod o hynny a beth mae y BBC, beth yw bwriadau'r BBC a beth mae'n moyn mas ohono fe.